Yakä mal kä Nuer Online TV. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn la kɔn a liŋ ruaacni kɛ thok nɛɛni ti naath ɛn ɛmɛ. Ɛn lɛr banɛ liŋɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ ɛ nhiam kä ji̱ kä bi ɛ jek dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr banɛ liŋɛ ɛ kui̱ gan ti ca pec ɛ Murleni kɛ kɔr gua̱th ëë ci wä, ɛ jɛn bi kɔn liŋɔ. Ɛn tɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ca tha̱a̱ŋ yɛn ca kɛ jek, bi kɔn ni ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n, mi wi̱i̱ subscribe kä Nuer Online TV channel. Ɛn lɛr mi ba nöŋ kɛ kä Nuer Online TV bi jɛn mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱th in da̱a̱n ɛn pay la rɛc. Ɛ jɛn ɛ gɔaa kä ɣöö deri subscribe kä deri notification bell bä deri jɛ tuany. Ɛ ban cu rɛy lɛr kä mɛn ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn gaat nɛn yɛn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ kä thurɛ, kɛn gaat in kɔn ti ca kual, tet kä ciɛ manikiɛn kiɛ ca mac ɛ Murleni, tet kä ciɛ manikiɛn. Ɛn thur mi nɛn yɛn ɛmɛ, gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn ca gaat ca kɛ luɔc jɔk thi̱n, ɛ jɛn nɛn yɛn mɔ kä jɛn thur nɛmɛ, banɛ wä rɛy lɛr kä mɛ banɛ kulɛ liŋ. Gaat da̱ŋ dhiec ca kɛ luɔc jɔk kä Japɛ rɛy wec kä South Sudan, kä Equatoria kä Kapoeta. Ci Murleni gaat cop kɛ dhiec, wä nhiam pec thi̱n kɛ kɔr gua̱th ëëdan ce̱tkɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan, ɛn do̱r cɔal i̱ Murleni la gaat ɛ pecɛ näk ɛ na pecɛ ɣɔ̱k. Ɛn mi cɛ jek naŋ mec thi̱n ɛ nath bä. Ɛn mi cɛ jek ɔ mi guic ɛn ɣöö gɔaa kä jɛ, la ja kɛpɛ kɛ buɔ̱m. A ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn Murleni kɛn i̱ ti mɔ la kɛn nyiŋ nɛn ni kɔ̱kiɛn lɛ kɛn ka̱r ro̱o̱t. Kɛ kɔr gua̱th i̱ pay wä ci kɛn gaat ti tɔ̱ni ci kɛn kɛ naŋ kɛ buɔ̱m kiɛ ci kɛn kɛ pec kä ci kɛ naap bä ci kɛn kɛ näk. Ɛn kumɛ South Sudan ŋäcɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn do̱r ɛmɛ cɔal Murle kɛ nɛy ti la naan näk ni ciaŋ kä ŋot ɛ bä ci kɛn go̱r ɛn ɣöö dee kɛn kɛ kap cuɔ̱ŋ kiɛ dee kɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛt kɛn rɛy wec kä South Sudan dee kɛn woc. Nɛmɛ ni ɛ kɛl mi bɛl kɛ lo̱ŋ kä kumɛ South Sudan kɛ ɣöö ɛn do̱r ɛmɛ kä ruaadɛ ɛ jɛn do̱r da̱a̱n ɛn riɔ̱ɔ̱k nɛy diaal. La Nuɛr gaatkiɛn ɛ naŋɛ gaat Bär, naŋɛ gaat Ja̱a̱ni, naŋɛ gaat ji̱ Equatoria, naŋɛ gaat do̱r tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn, tin dɔ̱ŋ ca ko̱ri, ca kɛ luäŋ. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ rɔ̱diɛn luɔny piny ɛ loc thi̱n kɛ rɛy ruɔ̱mni, ci kɛn te rɛy wec, la wec ɛn da̱a̱n ɛn la Pibor Administrative Area kiɛ wec Japɛ mɛn tëë thi̱n. Kɛn cieŋ kɛ rɛy ruɔ̱p ɛ lo̱ kɛ naath ti cu rial kɛn ɣöö bi kɛn gaat bi kɛn kɛ kual gua̱n ti kɔ̱kiɛn bi kɛn kulɛ wä kök naath rɛy wec ɛn wi̱ni kä Pibor. Ko ɛn gaat jɛn ɛ business mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ duŋ nyɛ gath kä mi di̱i̱t mi ci gat ciɛ jek kiɛ ciɛ kual. Wa leny ɛn ɣɔk ba jɛ kɔak kɛ ɣɔk ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛy wec ɛn wi̱ni ko kɛn nɛy tin kɔn tin kukɛ lɛ lät dikä. Duɔ̱pɛ da̱a̱n ɛn ji̱ Murle kiɛ Pibor, kiɛ Japɛ mɛn la gal la kanaŋ ɛ jɛ. Ɛ wa kɛn tekɛ riɛk dapkɛ kɛn ci kɛn dap ko kɛn wa tekɛn kɛ juey cɔal kɛ syphilis kiɛ gonorrhea lo kɛ kɔr gua̱th mi bɛr. Ɛ wa kɛn thilɛ kɛ duel wal mi ro̱ŋ mi dɔ̱ŋ dee kɛn juey mɔ dee kɛn kulɛ woc thi̱n kiɛ dee kɛn jakä wä dee thil. Wa kɛn ci kɛn ɛ dap. Nɛmɛ cɛ cua duɔ̱ɔ̱r kä kɛ kiɛ ciaŋ kä kɛ ko kɛn ko ci kɛn dap gaan ci kɛn luäŋ bi kɛn gaan ɛn kɔ̱kiɛn bi kɛn ka naŋ ala gaatkiɛn. Nɛmɛ ɛ ciaŋ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi ca nhɔk ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɛn ɣöö dee gat raar dɔ̱diɛn dee jɛ naŋ kɛ buɔ̱m kiɛ dee jɛ pɛc. Kä ŋotdɛ Murleni kɛ kɔr gua̱th mi bɛr run ti ŋuan lɛt kɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ kä thilɛ ram mi jiök ɛn ɣöö mi lɛt yɛn ɛmɔ ëë mi jiääk. Nɛmɛ ni ɛ jɛn da̱a̱n ɛn ca lar ɛ wec in wi̱ni ɛn ɣöö ca gaat cop kɛ dhieec ca kɛ luɔc jɔk gua̱a̱th mi ca kɛ pec thi̱n, Murleni kiɛ Japɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ Equatoria kä Kapoeta. Ɛ jɛn da̱a̱n di liŋ ɛn ɛmɛ ɛn bia tekɛ mal banɛ nyɔk jek kä mi dɔ̱diɛn. Bia tekɛ mal, bye bye.